Hnub no peb tuaj nrog cov kwv tij Hmoob Dawb, Hmoob Hav Tsov, cov Hmoob Txaij Npaj ne, haus cawv na, cov poj niam Hmoob Txaij Npaj hnav ris xiav no na, haus cawv puag tom Hav Tsov na, Hmoob Dawb Hav Tsov Npab Iam Xwm Las. Hnub no pos huab heev rau tom uas lawv lub tsev cawv ces nyob rau tom no. Kuv nyob puag tom Hiaj Vaj Ceeb, Yên Bái na. Ces peb tuaj koom lawv rooj tshoob tom no ces peb yog kwv tij ces kuv tuaj txog tom no na. Hnub no tsaus huab heev, tsis pom cov poj niam nyob nram no hlo. Cov txiv neej nyob rau hauv lub tsev npaj no ne, daim ntaub no coob heev kawg li ne. Tab sis tsaus huab ces tsis pom kev zoo ne. Pos huab heev kawg tsis pom li. No kuv tus tub, ob txiv tub tuaj. Thiab tsis phem kuv thiaj li tsis hnov koj ntsia twm lwj ua lub neej thiaj li koj thiaj xav muab koj coj los rau kuv npuav, kuv xav muab kuv ncauj pub rau koj nwj yog me nkauj nyab nrog vauv txoj kev hlub. Tsis tas li ntawd, nkauj pom nrog lwj nrog pom nkauj qab lawm los sib tau lawm ua neej thiaj xav xav sib hlub, ua lub neej thiaj xav sib thab, koj xav koom tsum pw xav koom las, koj xav tso koj cev rau kuv, kom kuv xav tso kuv cev nrog rau koj thab, ua lub neej li no thiaj tu me tub me nyuam vam twg li xub ntab, koj noj los li noj ib pluag los thiaj li nco qab. Yog li muaj tseeb tiag kawm me nkauj nyab nrog vauv hnub no zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus li, yeej nrog txawj xaiv kawg nkaus li, phim kawg nkaus li thiab. Nej puas pom zoo li kuv hais thiab? Thov nej ib lub suab npuaj teg rov qab tau txais nkauj nyab nrog vauv yau thiab sawv. Zoo siab kawg nkaus, zoo siab kawg nkaus li. Thov ua tsaug ntau ntau nej ib suab npuaj teg na. Kom me nyuam nkauj nyab nrog vauv twb los. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws sab nraud sawv daws tsis tau los txhawb nyob txhawb zog los sawv daws xav los pub rau peb ua niam ua txiv rau tub nyab sawv daws na. Sawv daws maj ntsia txog txawm lub sij hawm lub caij nyoog zoo zoo coj los pub rau peb os. Lub caij nyoog zoo sij hawm zoo ces tseem cia rau sawv daws thiab los txog lawm, coj los pub rau ua tus tub tus nyab hnub no thiab los txog lawm thiab zoo siab kawg nkaus li nej txhua leej txhua tus tuaj txhij tuaj txhua nyob rau sab nraud sawv daws los sis los rau ntawm peb qhov chaw tseem cia thiab ua luag zaub pluag mov ua tos rau sawv daws tos txais rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj nrog peb koom ua thiab ua kev zoo siab rau tus tub tus nyab hnub no zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus sawv daws maj ntsia txhawm los pub rau peb. Ob leeg txawm coj lub neej thiaj ntag, yam li xub ntab vam ntwg li xub mus, txoj kev sib sau yog nej txoj moo. Muaj qhov zoo zoo los sib los coj, tsis txhob hais tawm lo lus mos mos. Yog ntoo mos tsis tsis lus na, los sawv daws los sab sab tau tshuav coob na. Los thiab, chaw nyob tau nyob txhij nyob txhua kom tau txoj tau los nyob tau los zaum, kom tau qhov dej los tau pluag mov coj los noj, tsis pub ib tug nyob sab nraud lawm na, sawv daws txheeb kom los txhua txhua na. Yog niam txiv tub tswv tsev cov no, kuj rooj tshoob yog cov tub no lub na. Ob niam txiv tus tub tus nyab. Sawv daws maj maj los. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws tseem nyob sab nraud, txhua leej txhua tus tau los los sawv daws cia maj los. Tsaus puag heev ne, tsis pom zoo. Me tub me ntxhais, muaj me xyoob me ntoo, muaj dej muaj nag yug xyoob ntoo mam li ntsuav. Me tub me ntxhais yuav tsim txiaj rau nqe, yuav muaj niam muaj txiv qhuab, muaj niam txiv niam los tsa yig txiv los tsa cuab. Me tub me ntxhais thiaj tau muaj ib lub zoo cuab coj los nrog luag ua. Luag hais tias me xyoob me ntoo muaj dej muaj nag yug xyoob ntoo mam hlob mus nto ntsis. Me tub me ntxhais yuav tsim txiaj rau nqe, yuav yog zoo niam zoo txiv, mam li muaj zoo cuab tau zoo yig, niam txiv li mam tsa cuab tsa yig pub rau tub rau ki. Yog li niam txiv lub txiaj ntsha txiaj ntsig zoo kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd, niam pog txiv yawg yog los li, niam pog cuag yawm cuag los yog li. Lawv hais tias koj me poj cuag tos ntxhais, niam hais seev yees tias zaum no me vauv tso koj mus ib me ntxhais ces tso me hauv hlua rau koj cab lawm, tam sim lub qab hlua tam sim ntsoov qab plaj xab. Hnub twg koj coj mus tsim txiaj rau nqe lawm, koj coj mus ciaj rau ib tug zoo.